Ah bon? Non, dakor. Ok, ekout mwa. Mwa, mo prefer gagn cash. Ok? Peyman cash. Ah bon? Pa pou kapav? Mais comment je voudrais faire ça, là? Jean-Hubert, oui, je dois te dire quelque chose. Dites-moi. Jean-Hubert, finn ariv ler pou to kas dan ta, Jean-Hubert. Kas dan ta? C'est quoi ça? Kas dan ta, je vais te dire quelque chose. C'est une campagne qui va changer ton la vie, ça. C'est quelque chose vraiment, innovation qui va changer tout, tout, tout. Mwa, pa cash. Oui. Pa cash money sa. C'est moi-même le visage de cette campagne qu'on fait en ce moment avec Mips et Visa là, est en train de faire là. Oh, oui, c'est moi le visage. Ah bon? Me ki li fer sa, hein? Parski to pe tourn otour Lili, comme d'habitude, hein? To kontan al direk dan Lili. Ah, c'est défiant. Oui. C'est défiant. Oui. Ale, dir mwa ki li fer sa. Nou gard sa plan Lili la pou apre. Oui. Au fait, ki arive, en ce moment, pandan Kas dan ta, oui, to kapav gagn enn masinn peyman ki apel PayStation Max, to gagn li kado. Pena okenn setup fee, pena okenn mansialite, e to kapav pran tou kalite peyman. Tou peyman to kapav pran, ki li par kart ou ki lor mobile payment, bann mobile payment apps, tousala. To pran tou, enn sel kout, to pa tas ar kas, garson. Enn sel kout, bann peyman vinn pli rapid. Tousala to gagne la? Ah ben. Non, me mo panse so poursantaz enn tipe tro pou mwa. Mo pou perdan, mo pou perdan, pa kav. Ouf, ouf, kot ena Mips, kifer to per? Kan Mips la ki to per? To konpran mo pou dir twa? Oui. To konpran mo pou dir twa? Oui, seki to dir. To bann poursantaz li pou feb li, kifer, lor tou bann mobile payment apps kouma Pop, Juice, Mighty Money, Blink, to bann poursantaz li 0.7% inikman. E lor tou peyman kart, li lor selman 2.5%. To perdan, to pa perdan, to gagnan, koko. Ok. Me dir mwa enn zafer. Kot to gagn sa bann linformasion la, twa? Me to krwar to tousel to fer biznes dan Moris? Mwa osi, mo ena mo biznes, garson. Ki biznes to fer? Sa mo pou dir twa. Mwa, se défian, non? Mwa, se défian, non?